পেণ্ট খুলি আছে এইবিলাক। বগা কাপোৰটো ক'ত? এইটো। Puke abang ke ha hem pen neli su pacharli pu. Lasi nangthondun, nangthondun abang along nangdun. Pajal le hem keduk ajoine. Gari ave, motor ave. Laso akaprek kali lima apo ma neli nangpachethapun thot. Anke nangpachethapun thotlo. He dak aboha nanglelo bon. Pajal si chematha damlo. Amat ke neli ta arni kangsam nangsi phone chekori damlo. Nanglele la. Amat ako ajirpi jirpo alongsi nani nangdun bon pajal si neli chekhalo. Nani ajirpi jirpo along pute neli ke akhalo. Anke jonghe ta hem mo aboha chedampo pajal lo jo. Ako non aphi aphi abang ke pu kalilo. Aphi atum ta phone nangkorpo, dak ave, nini lo. Ko amat neli ta akangbura atum pen la rong si charju amatsi neli abang ta vangjuilo. Lasi tumi tumi dik abang nelitum ako akethe kethe atum aphan nangripilo. Neli la anchot lo. Tangte non nangsopi apran dam vijilo, laso aphuthak hala apran kedam aphan kopi kangsai si kenang nanglitum? Neli ke oso ta jo dak ansi neli chetheklonglo. Nanglitum an ta theklong sarlo ke apran dam nangji pusi neli ke chemathalo. Kedamtang tarik 26 arni ilitum aso angjir karlitanglo Rosmi Terangpi. Alangli abangke Malasi ME School Dolamara, alang kodaksi alangli lo charli. Lasi alangli halabangso arni ahem pen dak Malasi an, Dolamara an ajir dingklui, Christmas, ningkan kimi, lahai kadokave asuti pen aphi lo kacharli aphan pura kevang ahut alanglitum rong isi don raplo, a-ong puson lo, alangli amen ke Dilip Rongphar, je alangli along motorcycle nangkethapdun pen Malasi an Dolamara an kevangji aphan pura vangbom ahut arni kelangno lo, kopai kelangno lo, si alangliphan cholangremdetlo, cholangrem anchot kali, alangliphan abang apran ta armutdetlo. Lasi labangso asai angdeng ke ilitum manmedet nangji, tame chetong nangkoklo, apotsi ning dukpiklo, pen anpar ke ilitum ning duk chepaklangji athai longthekthe asonsi do, lasi alanglitum lapuson kaprek ingjirmar ta puphu phenang. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso asai angdeng sai langno choklem abangphu ke ha, Dilip Rongphar alangliphan aron ateng pen bisar si alangliphan mane apran ke-en abisar anta jongsi alangli dai do pote capital punishment lapuson an, so adai ke-en pen mo non phi mo nongno tame lason asai langno keklem kepivirji aphan abang, laso bisar si dengpon pure mesenji pusi nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang akehai pen nelitum dak tum team Karbi Anglong kadokave pen ta nelitum lasonsi government aphan, law and order aphan, mane court aphan nelitum lasonsi choningri kangtung. Lasi lapuson asai abangke ilitum ho nangkoklo, habit pen tovar ta habit armu ta kacheleng kompik. Athe nangtum chinilo Borpung pusi do alanglitum ahem. Pen te dak Malasi aman pute habit atovar. Si habit atovar pen dak amatsi armu kacheleng kachedam ta phai komphek amatsi ran ghotona kethe tame thekdun long bang. Aphi tame law and order atum alamthe kepele pen prapjin pen arnisi nini angbong pen kachomatha abangphu aphan nep ingnang ponthek apot alangtum ta choro pajirlo. Labang ilitum chini hurlo, lapuson asai langno ke dak ke pirthe adang ta do, pen Bharat adang pilong ta do, pen Assam adang pilong ta do. Itum dak Karbi Anglong ponchot kali, ba Surmila Ronghangpi pen non kepho alanglitum anchot kali, laso sai langno ke, lason itum along along tame arjulonglo. Voiphit sitame, lapuson asai ke pavedetji aphansi non Government of India pen tame sodak pen sa bisar si ke-en ponsi onglo, lapen te, lason abangphu bangpi atum aphan non itum ta demand lo, labang ke apran karnut abisar anta jongsi alangtum along adai dokoklo pute, la-an an abisar si en nangji pusi ilitum pen ta, law and order pen te bisar abangphu atum aphan bang chunhingrilo. Nelitum dak pen Karbi Anglong Autonomous Council pen, ho Dolamara pen non dak an kevan kepon labangso dead body kepon kevan. Labangso. Labangso. Karbi Anglong Autonomous Council pen. La kephovek asarpi thadak nangdun, no? Lasi Doctor Tuliram Ronghang. Labangso CM Relief Fund pen lakh ni atangka pipon-ikpo, lapen pini asarpi arideng, Kareng Tokbipi arideng, lakh isi pipon-iklo, lapen ke tarik 2 lo pulote nelitum ho karlitang Rosmi Terangpi labangso amoidam, lapen arong an sitame Karbi Anglong Autonomous Council kamji, halaso si local MAC pen si ako lakh isi poisa ke tekang thu-ikpo. Non jasemet kepho pen lahai kadokave, asai amo kacheklemji aphan immediate abang lakh isi lo, lapen lakh isi abang ke non tarik 2 lo tangte local MAC pen Team Karbi Anglong atum hadak dam pensi pajir dam-ikpo. Ini duk chot pur anta kalilo, ini ke jangje ta dokok. Ilitum kaiketa chethan ke jan chinghon ning. Halabangso kemang dan ta. Non lason apor nanglero abang ke nelitum abang ke sudai bu abang ke. Choklem vek abang, abangphu abang ke. Karbi pu abang ke nelitum abang ke hokpon thekthelo. Alangli ke pini ke Karbi ta kali. Lanchot ta kali si alangli ke monit ta kali pu abang si nelitum abang ke hokponpo. Alangli ke inut hi-i jontu pusi nelitum ke pudamji. Athema la-an, inut abangpi aphan cholangran chot ta kali, apran karmut an abang ke inut monit a-ot adur kali. Si halabangso along non nelitum abang, chuningri kangtung abang lapulo. Je law and order atum sitame labangso alam abang ke ardi enpon pamera. Prapjin pen lapen court along sitame pa prapjin pen halabangso akehingno amonit aphan hasti kipi ko-ansi keprapji ma halabangsi nelitum ahin pen abang ke alanglitum aphan demand ponlo. Lapen, non jasemet pen abang ke chorolo council, asor atum sa aphan sitame alanglitum, kephovek, hem asor atum aphan kerap pajir ponlo. Bonsitame, inut apran ke ador ave, monit apran ke ador ave, halabang ke non ilitum abang kamatha dam nangji abang ke. Halabangso adim along ilitum kaiketa chethan pen, chemung pen, je adim, abang development na, ahin na abang ke, chunpiklang, lasi halabangso along abang ke, prapjin pen. Langsose si ilitum tovar pen danglok, kaprek kaprek, ilitum abarsai kipipon daprang si keme. Athema laso ajoine pensi, laso aphrang, sitame lason aghotona dolo. Halabangso kachinine kethek damde. Halabangso alam dokoklo, lasi laso kachini kethekji aphan abang ke ilitum abarsai pi pen, kachali ahin anat sitame ilitum ardi, pipon nangpo. Bangsi nelitum, songhin pen abang ke. Bangso aphuthak nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum pen kaningje kangtung ke lahelo. Karbi Anglong rat chari atum jongsi amek prangpre pen angho chingpu pelang, chingpu-elang pulo tangte, Karbi Anglong ke lapusonsi so-arlo atum apran dambompo, lapen arta kejum pensi lapusi apran chi-o nangkokbompo. Athema Heloving, Borpung, Tarapung pu adim lake kadokave ta chinilo, inglong arlok tovar ta avelang. Lapen school lake mesen kavedet ajoine kedukdet seta thekdun nangji, bang ason redun nangji, lo thek nangji, Karbi Anglong mo arnisi nisomar ta arleng kethe chemandunji mene pu kamatha pen ajok api apo atum bang ahem chubidun pensi lo pacharlidunlo. Labangso un ahut seta so-arlo atum akejok van avedet kopi apot non kecharibom a-government alangtum a-slogan lake educate the girl child and save the life of girl child. Ante laso slogan ke slogan tong dochot poma? Matangte arloso osomar aphan avarsai pipon poma? Lo kacharli ahem kemesen bipi poma? Bibe pulo tangte lapuson thakthaksi so-arlo atum thibompo, lason thakthaksi kesung phobompo, la kepho atum ta keplang atum le kephoji kali. Keduk kelak atum kavepin atumsi phoji. Athema latum kedam kevang avarsai ave, gari motor ave, tovar akemesen avedet ajoine, bang aphan seta rong isi amonit aphan si chok kacho akha ajoine, aning kechethe ajoine, alanglitum apei apo atum seta lodun plotlo. Lodun plotlo pulo tangte halabangso amonit Dilip Rongphar pu abang kopi apotsi labangso asai langno keklemdet ma? Labang ke kamatha phere ta meme lapen ketherak ta meme. Ili methang Karbi hijan jongsi emethang asomar aphan, ilitum aphrang, ilitum a-Karbi Anglong kepaklarji atum aphan jongsi lason kacholangrem dobom lapen apran karmut dobom pulo tangte Karbi Anglong puke amen si Karbi Anglong puchotpo, lapen kevirji atovar si non ringrang cho asonsi nelitum ahin pen ketheklonglo. Lasi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen kachiningri kangtung ke lahelo. Haladak Borpung lapen Tarapung adim along non tongsekot le pule pupe seta tovar mesen black topping le un-e pu seta pini ita block lahai hui atovar bipi pen lapen LP school pen ME school an kemesen a-school ahem kimpi dampo pusi ningthelo lapen Autonomous Council akethe keding atum aphan chiningridunlo. Akeme Karbi Anglong arat aso aphan paklar nangji lapen akeme atovar japon nangji pulo tangte kemesen a-school non mamat haladak Karlitang Rosmi Terangpi amen pen LP school lapen ME school akemesen kim dampo pusi alanglitum aphan chiningri padikrimlo. Labangso aputhak abang nelitum ta chedondunlo athema kedukdet penak laso apotsi alangliphan lapen ako arta kejum lake POCSO case along lake government pen ta rule do je a-family atum aphan compensation, laso oso aphan compensation kipi lake a-rule do. Lasi labangso ateng pen government pen ta la alanglitum api apo aphan, Rosmi api apo aphan laso compensation pivek nangpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta chiningrilo, labangso compensation abang la alanglitum aphan pale damvek asonte mesenpo.